Tere siis ka minu poolt teile. Täna on sellainen huvitav koosolemine meil ja ma vaatan, et ma saan teada asju, mida ma enam ei mäletagi sealt esimesest loengust. Aga tuleb välja, et ma olen nende putukatega siis tegelenud juba päris pikka aega. Nüüd minu ülesanne on küll natuke teistsugune siin. Väga põhjalikult räägiti paarist liigist, aga mina üritan teile ülevaadet anda kõikidest rühmadest, kes siis olulised on ja kes meie museaale ühel või teisel juhul kahjustavad. Nüüd aga sellega on väike probleem, sest et kui me siin siteerime klassikuid, et kõik ausalt ära rääkida, siis peaks algusest alustama. Ja see probleem sai alguse putukate puhul umbes 200 miljonit aastat tagasi, aga kui me räägime elusorganismidest, siis võib kuhugi sinna miljardi aasta tagusesse aega minna. Ja nagu te aru saate, ka meil täna nii kaua aega ei ole, nii et jätame mõned miljonid või sajad miljonid aastat vahele. Ja alustame siis sellest, et kui elumaale tekkis, mis iganes kujul ta tekkis sinna, siis ta on kuidagi niimoodi üles seatud, et esiteks ta koosneb orgaanilistest ainetest ja teiseks organismide eluiga on piiratud. Nii et ükskõik kui kaua ta siis elab, aga lõpuks see organism ikka ühel või teisel ajal sureb. See tähendab aga seda, et maa pinnale jääb orgaanika laipade näol. Ja kui nüüd neid laipu ei koristaks sealt keegi ära, siis ilmselt õige kiiresti oleks maa pind kaetud nii paksu laipade kihiga, et elu oleks ära lõppend. Aga nüüd jällegi elu on niimoodi seatud, et kõik orgaanika, mis maailma tekib, kõik leiab kasutamist. Ükskõik siis, mis moel, valdavalt alguses oli see roheliste taimede näol või siis vetikate näol, kui see elu vees oli, aga hiljem siis maismaale tuli siis juba taimede näol, aga kõigile taime ei jätku. Ja siis osa organisme vaatas, et aha, me hakkame sööma neid loomi, kes taimi sööb. Osa vaatas, et aha, ei ikkagi jõudi hakka peale, ootame nii kaua, kuni see loom ära sureb ja siis sööme. Üks seltskond vaatas, et ah, nii kaua ei oota ka, vaatame, mis sealt organismist välja tuleb, mis on teiste jäägid, sööme need ära. Ja võt niimoodi ongi elu seatud. Kõik orgaanika, mis maa pinnale tekib, kõik võetakse uuesti kasutusele. Nüüd inimene kasutab sellest orgaanikast põhiliselt puitu. Jätame selle muu taimse materjali välja ja kasutab loomset materjali. See, mis jääb siis loomadest järele, sest see, mis seal süüa kõlbab, see süüakse enne ära. Ja alustame siis puidust. Nüüd on siis üks seltskond putukaid, kes on leidnud, et surnud puit on kõige parem toit ja hakkanud seda kasutama. Aga nagu ma ütlesin, juba putukate eluperiood on kestnud sadu miljoneid aastaid. Inimene tuli suhteliselt hilja siia süsteemi ja Eesti puhul on see ju vähem kui 10 000 aastat. Nii et selles mõttes inimene asus konkureerima nende putukatega ja ma ei tea, kuidas putukad suhtusid sellesse, aga igatahes inimene putukatesse väga hästi ei suhtu. Nüüd, kui putukas ootab nii kaua, kuni taim sureb ja siis alustab oma tegevust, siis inimene on kavalam, tema võtab taime enne maha, surmab selle, ja siis kasutab seda, ma mõtlen näiteks puitu.
Aga putukad vaatavad, et ahaa, näed, surnud puit, see pole oluline, kas see on inimese maha võetud või on ta surnud jala pealt. Nii et üks ta kõik. Ja sageli on niimoodi, et mida vanem puit on, seda parem on tema toiduks. No siin on mul üks pilt üksest maja seinast, mis on siin läbi uuristatud juba teatud liiki putukate poolt. Ja nüüd, kuna meil need puitehitised on põhiliselt väliskeskkonnas ja nende ehitiste sees on siis teised puitdetailid igasugused, siis on ka putukad nagu natukene spetsialiseerunud sellele ja need putukaliigid siis, kes neid materjali himustavad, on põhiliselt mardikaliste ja kiletiivaliste hulgast. Mardikaliste hulgast on kõige tuntud vaad siis toonesepad. Need on hästi väikesed, aga usinad mardikad, kes seda puitu võivad üsna kiiresti ja väga tulemuslikud järada. Nüüd mul siin teksti on tunduvalt rohkem, kui ma suudan teile siin rääkida selle lühikse aja jooksul, aga kuna see fail jääb teile kasutada, te saate õhtul koju minna ja uuesti selle võtta lahti ja vaadata siis, et mis seal siis oli, siis ma kõike ümber ei räägi, aga saate ise pärast detaile vaadata. Nüüd toonesepad, ehk siis need puukoid on siis, nagu ma ütlesin, ühed olulisemad. Neil on mitu nime sõltuvalt sellest, kuidas inimesed on seda näinud, kas nad on siis puukoid selles mõttes, et nad auke teevad, või on nad puutõugud, kui nende vastseid vaadata, või koguni on tiksutajad või toonesepad. Ja kui see toonesepa sõna natukene niimoodi mõelda, et millele see viitab? Surmale, eks? Ja kust see on tulnud? See on tulnud sellest, et on paar liiki neid toonesepasid, kelle emased isendid, pärast koorumist, kui nad on paarumis valmis, siis koputavad peaga vastu seda näritud õõnsuse seina ja seal tekib selline tiksuv heli, nagu kell tiksuks niimoodi ja üsna sünkroonselt. Ja kui nüüd kuskil seal paarsada aastat tagasi inimesed istusid kuskil oma ehitistes lossides, kus oli tamme mööbel, siis istudes seal jahedas ja külmas, nad kuulsid siukest tiksumist õhtul öösel. Ja siis, eriti kui tegemist oli vanemate inimestega, nad mõtlesid, et nii, nüüd on siis aeg käes, mulle tullakse järele. Aga tegelikult see oli hoopis pulmakell, mitte surmakell. Ja nii, ja nüüd mõned liigid siis. Mööblitoonesepp on hästi tuntud nime järgi juba, elab ta siis mööblis. Ja valdavalt ta tegutseb siseruumides. Nagu ma ütlesin, see kõik tuleb teile seal internetist kättesaadavaks, nii et võib-olla ei olegi praegu mõtet teda siin niimoodi kiiresti pildistama hakata, sest kõik see materjal on seal olemas. Aga kõike ma jah teile praegu siin ette kanda ei saa. No siin on näha, mis siis see toonesepp teeb seal meie mööbliga. Siin on üks laua jupikene kuskilt ehitisest, nii et nad teevad päris suurt kurja. Nüüd teine liik siis on suurtoonesepp. Tema armastab rohkem sellist niiskemat keskkonda ja tegutseb ta kütmata ruumides, näiteks vanad talulaudad, seal oli väga hea, sees oli soe, väljas oli külm, seal kusagil tekis tõkke üppekihteks, kus temperatuur muutub ja kus siis ka niiskus kondenseerub erinevalt. Sees pool rohkem, väljas pool vähem. Ja see elupaik on väga meeldiv siis sellele tegelasele. No siin on näha ka üks pilt sellisest lauda seinast.
Eriti sobivad neile siis, nagu ma ütlesin, need laudaseinad, aga ka majade seinad, kus vesi tilgub seina peale. Niisugused ehitised on, siis seal on ka neil väga hea elupaik. No need tooneseppasid on Eestis üle 20 või ligi 30 liiki, aga olulisemad nendest on siis ainult mõned ja näiteks see hääletu tooneseep on ka üks selline tegelane, kes puitu kahjustab. Nüüd see raudsepp, see nimi pandi üsna hiljuti sellele liigile ja nime taga on siis see mõte, et ta tõesti on siukene liik, kelle vastsed elavad tammepuidus. Kuiv on tammepuit ja meeldib neile kõige rohkem ja seal on siis ka need emased, kes seda surmakella häält tekitavad. Ja kui te vaatate nüüd seda niiskuse protsenti, siis väga paljudel juhtudel ongi see just oluline, et teatud niiskuse protsentist alates muutub see elupaik neile sobivaks. Ja ma just enne ütlesin, et tegemist on mingite vanade lossidega, kus sageli kütted oli või isegi ei olnud või oli see ebapiisav ja kus siis talviti eriti tekib see niiske keskkond ja võt see sobib kõige paremini nendele mardikatele. Nüüd, kuidas nad levivad? Põhiliselt vana mööbliga. Ja selles suhtes on mulle endal väga hea kogemus, kunagi isa ostis ühe vana diivani, alguses ta oli meil toas, pärast viisime veranda peale, ja siis, kui ma ükskord avastasin, et veranda laest kukkus krohv alla, ja siis selgus, et seal laudu praktiliselt enam ei olnudki, ja hakkasime siis remontima, viisime selle kuseti või diivani välja, ja selgus, et sellest diivanist ei olnud eriti suurt midagi järel, see oli ainult üks niisugune puru. Nii et mööbel on väga ohtlik, vana mööbel, et seda majja tuua, siis selleks peab teda enne kõvasti töötlema. Ja seda enam, et kui see mööbliga on see kahjur majja toodud, siis ta võib minna sealt ka edasi. Kui ta on alguses mööblis, siis ta võib minna edasi põrandasse näiteks ja on minu poole pöördutud ka mitmel juhul, et mis jama see on, et läksin sinna kuhugi talumajja ja astusin põrandast läbi. Ja siis toodi selline lauatükk, see on selge, see on tooneseppadel läbi aetud. Nüüd kui tooneseppad on väikesed mardikad, siis siklased on suured mardikad. Nad küll ei ole mitte nende sikkude sugulased, kes meil autades on, aga nemad on jälle omapärased, niisugused pikkade tundlatega mardikad. Ja kolm liiki on nüüd Eestis, kes võivad kahjustada neid konstruktsioone, mis puutuvad kokku maapinnaga. No aiapostid on kõige tavalisem, aga ka mõnikord ehitiste alumised osad. Nimelt nende vastsed elavad natukene allpool maa pinda, kus on piisavalt niiskust, aga piisavalt ka hapnikku, et siis seal sellest kõdupuidust toituda. No tüvesik, siis on kännusik ja siis on sääsksik. Sääsksik, nagu nimigi ütleb, on suhteliselt väike, aga jällegi kui need on palju koos, siis nad teevad sama töö ära. Nüüd eraldi peaks rääkima majasikust. See on nimelt selline liik, kes lõunapoolsetel aladel elab ka kuivas puidus, aga meie laiustele on ta siis jõudnud ehitiste kahjurina, eriti Lääne-Eestis ja saartel. Ma ei tea, kui palju teil on sellega kokkupuutumist, aga kuskil 70. aastatel tehti isegi üks uurimustöö, Tartu ülikoolis, kus siis uuriti Kuressaare linnas majades elavaid majasikke. Ja selgus, et neid oli seal päris palju ja tegid nad seal ka päris suurt kahju. Kuidas praegu on, ma kahjuks ei oska öelda. Aga näeb välja mardikas väga kena. Ja kahjustus siis. Nii et võib ka katuse kokku kukutada.
No siin on näha veel mõned pildid tema vastsete tööst. Ja siis võiks veel ära märkida ühe liigi, see on sinisik, kes otseselt nagu ehitisi palju ei kahjusta, aga kahjustab puitmaterjali, eriti kui seda ei ole servatud ja kui ladustatakse siis koorega materjali, siis see koore alune elupaik on tale kõige parem ja kui need vastsed on seal koore all, siis nukkuma nad lähevad puitu ja rikuvad sellega ka puidu ära. Ja eriti sagedasti nad levivad küttepuudega, okaspuudega, kus siis vastsed elavad koore all ja valmikud liiguvad siis ringi seal elupaiga lähedal. Niimoodi näeb looduses välja selle liigi kahjustus. Ja teine seltskond, siis nagu ma ütlesin, on kiletiivalised. Need on põhiselt siis sipelgad ja ühiselulised erilased. No sipelgad selles mõttes on mitte oluline osa, aga kui ilmuvad näiteks hobusipelgad majja, siis võib arvata, et kusagil midagi kõduneb. Nemad elavad kõdupuidus. Ja kuklased, need, kes meil praegu on kõik kaitse all, nendega on see probleem, et mõnikord metsaserva ehitatud majja tulevad nad ja leiavad, et oi, see on meie pesaks ka väga hea ja hakkavad siis sinna tassima kokku seda metsakraami ja sellega nad tõstavad selle elupaiga niiskuse sisaldust ja see niiskus siis võib edasi minna ka ehitise konstruktsioonidesse. Nüüd üks huvitav tegelane on vapsik. Üldjuhul toituvad nad teistest putukatest, aga emane vapsik siis igal aastal ehitab pesa, kus hakkab kasvatama järglasi. Ja kuna vapsik on suur, siis seal pesas on neid ka suhteliselt palju, nii et need pesad mõnikord võivad lausa siuksed päris suured olla. Ja nüüd need vastsed toitudes eritavad sellest magusat vedelat eritist, no välja heidet ühesõnaga. Ja seda söövad küll ka valmikud, aga suur osa jääb sellest üle ja tilgub sealt pesast välja. Ja võt kui selline vedelik siis satub majakonstruktsioonidele, sest tavaliselt need pesad on kuskil seal katuse all, et siis võib põhjustada seal seente arengut ja jällegi see majakonstruktsioone rikkuda. Nii et sageli pannakse neile pesadele alla niisugused lauad, et siis takistada selle niiskuse sattumist majakonstruktsioonidesse. Nüüd ma panin kirja ka mõned võimalused, kuidas nende putukate vastu siis võidelda. No, juba mainisin, et ei maksa tuua siis seda vana mööblit nii väga kergekäeliselt majja. Või kui siis tuleb teda kuumutada enne või mingil muul moel töödelda. Kui on võimalus siis viia külmkambrisse, siis nagu oli juttu siin, paar nädalat seal hoida, siis võib arvata, et ehk neid enam seal ei ole. Aga külma suhtes muide Martika vastsed on väga vastu pidavad, nii et see ei pruugi ka alati aidata. Siis kuurides, kus hoitakse küttepuid, peaks igal aastal tegema inventuuri, et sinna kuhugi taha nurka ei jää kevadel mingit osa puudest, mida ei kasutatud sellel aastal ja tuuakse uud puud peale ja hakatakse eluotsast võtma. Nii et siin seal taga siis tekib üks sellukene pesa, mis väga toone seppadele meeldib. Näiteks mul oli sahvris üks pudrunui, ja ei kasutanud teda eriti ja ükskord siis, kui võtsime ta välja, vaatame, et mis jama on kõik auke täis. Kasepuusse olid siis läinud need toonesepad sisse. Siklaste puhul on ka oluline, et puit oleks kooritud, millest tehakse ehitisi ja kui seda puitu säilitada, siis peaks sellega ikkagi enne ära koorima, sest koore alune keskkond on kõige parem koht neile elamiseks.
Nüüd, kuidas putukate invasiooni rääkida, sellest meil oli juttu, aga siin eelmistes ettekannetes oli juttu ka sellest, et peaks nagu hiiri ja rotte hävitama, et no mis seos sellel siis putukatega on. Aga seos on selline, et hiired ja rotid närivad, ehitisi eriti, ja võivad tekitada siis sinna selliseid auke näiteks, kust hakkab niiskus vesi sisse tulema, ja kui juba vesi on sees, siis nendele toonseppadele väga hea elupaik. Nii et selles mõttes jällegi mu enda kogemus, aga kahjuks aega on vähem, ma ei saa neid kõiki memuaare rääkida. Üks võimalus on veel, et kui ehitama hakata, siis võiks vaadata sellise pilguga ehitusmaterjali, et sinna alla poole panna sellised palgid, kus on oksi hästi palju, siis see aitab ka nende putukate invasiooni vastu. Nüüd teine materjalide rühm on siis loomse päritoluga ja juba ammust ajast on inimene kasutanud nahka, aga ka muid siis loomade kehaosi karvu ja nii edasi, et sellest siis esemeid valmistada. Nüüd ühed kõige väiksemad tegelased, kes meil eluruumides on, on kõdutäid. Siin on mõõdud on 1-10 mm, see tähendab seda, et noh, suuruselt on väga erinevad, aga need suuremad liigid elavad hoopiski looduses. Ja meie elamutesse tulevad siis pisikesed, no näiteks selline looduses elav liik, ei tee kellelegi kahju, tal on kõik tiivad ja lendab ja kõik nii edasi, aga võt sel tegelane, kes meil nüüd maija tuleb, see on ennast hästi väikseks teinud, paari millimeetri pikkuna ainult ilma tiivadeta, nagu siit näha, aga pool läbi paistev peaaegu, nii et silma ka ei torka ja siis ta hakkab tegutsema. Eriti meil on probleemiks need materjalid, mis on, siis on putuka kogud või mõned muud sellised loomsed kogud ja kui need hoida niiskes keskkonnas või suurema õhuniiskusega ruumides, võt see on kõdutäidele kõige parem koht siis elamiseks ja toitumiseks. Aga peale selle närivad nad väga edukalt ka raamatu liimi, nagu meil siin juttu oli. Vanasti ju tehti kõik see jahu kliister, sellega liimiti paperid kokku, saadi raamat ja kui see raamat panna siis kodus riiulisse, kui see riiul eriti veel välisseina ääres on, siis juhtub niimoodi, et ükskord võtate selle raamatu sealt, teete lahti ja kõik lehed kukuvad laiali, sest keegi on liimi ära söönd. Peale nende somukate siis üks tegija, kes seda teeb, on kõdutäi, kas siis raamatutäi. Näete, tema siin toidu spektr on üsna lai. Kui on niiske keskkond, siis sööb praktiliselt kõike orgaanikat. Siis on tolmutäi, on umbes samasugune sükkane pisikene tegelane. Ja edasi on mõned liigid, kes siis kasutavad meil kas nahast tehtud esemeid või villast no, ja ka siidist valmistatud esemeid. Ja liblikatest on nad kõigepealt siis nahakoi või ka kasukakoi. Sükkene pisikene liblikas, natukene näete tume, sükkene kirju. Ja kahjustavad muidugi tema röövikud. Ja mis võiks siin veel tähele panna see, et need röövikud koovad liikumiseks oma toidu pinnal niisuguse võrgendi, mis on selle toidu küljes kinni. Nii et neid niimoodi lihtsalt raputamisega sealt ära ei saa, vaid peab siis otsima ja nad sealt ära korjama. Nüüd nende liplikate ja martikatega, mis meil siin kodus elavad, on see lugu veel, et nad võivad ka looduses elada, näiteks linnupesades või sipelgapesades ja siis sealt tulla meile tubadesse. Teine liik on riidekoi,
tema on natukene heledam ja võib-olla ka veidikene väiksem, aga samade elukommetega eelistab muidugi villast ja siid riiet. Aga sööb ka jahusaadusi putuka kollektsioonides, kuivatatud putukaid ja nii edasi. Nüüd tema röövikud teevad ka sellise niidist võrgendi, aga see ei ole riideküljes kinni ja seda on võimalik siis raputamisega eemaldada sealt. Nii et riidekoi tõrjeks võib kasutada üsna lihtsad meetodid, et paar korda aastas kloppida riided läbi kapist kõik ja siis saab meist üsna kergelt lahti. Aga võib ka kuumutada või külmutada, kuna nad on suht sooja lembesed, siis väga külma nad ei talugi ja seetõttu nad elavad ka meil enamasti ainult ruumides, köötavates ruumides. Peale liblikate on meil seal riidekapis mardikalisi, kasukanäkk, no see nimi ütleb kõik, tema vastsetis on sellised karvased ja söövad kõike siis, mis on seotud nahaga. Ja jällegi looduses linnupesades tavaliselt. Üldse kõik need närijad, kes meil siin elamutes on, on loodusest pärit ikkagi looduskeskkonnast. Nad kasutavad seal surnud loomade vastavad kehaosi. Aga ühed on siis rohkem kuivadem alade liigid ja osa on siis ka meil natukene selliste jahedamate alade liigid. No siin veel üks liik. Paljudel ei ole eestikeelsed nimesid üldse veel pandud. Vot see liik on nüüd viimasel ajal üsna levima hakanud ja mitte ainult siis muuseumides või kuskil sellistes suurtes asutustes, vaid ka kodudes. Nii et paljud inimesed on nendega hädas ja sageli on see seotud lemmikloomade pidamisega kodus, sest seal lemmikloomadel, eriti merisigadel, küülikutel, mis iganes, tekib sellised orgaanilisi jääke, mis väga sobivad nendele mardikatele. No jällegi, kes tahab täpsemalt teada, siis mis tema eluviisid on, siis saab siit lugeda. Nüüd üks kõige tavalisem liik, keda me sageli kohtame, isegi kodudes on nahanäkk, see on ka kõige suurem nendest, kes meil on. Ja samamoodi võib siis arvata, et kui juba putukas on suurem, siis tema isu on ka üsna suur, nii et teeb üsna lühikese ajaga väga palju kahju. Muuseuminäkk, no see viitab siis nüüd museaalsetele objektidele ja meie oleme seal Tartu Zooloogia muuseumis väga hädas nendega, sest nad on nii väikesed, nad on poevad läbi, praktiliselt igalt poolt ei saagi aru, kuidas nad sinna kasti saavad, aga sinna nad saavad. Ja seal nad siis kahju tekitavad. Nii, nüüd mul oli kavas rääkida ka paberikahjustajatest, aga kuna ma ei teadnud, et selline teema juba on enne mind kirja pandud, siis selle ma lasen nüüd ainult nii kiiresti üle, et siin mõned asjad, mis soomukaliste puhule võiks lisada veel, on see, et kui putuka valmikud elavad mõnest nädalast, no äärmisel juhul mõne kuuni, nendest, kelles meil nii tuttu oli, siis soomukad elavad valmikuna kuni 6-8 aastat. Ja teine asi, mis sai siin juba mainitud, oli see, et kui putuka valmikud üldjuhul ei kestu enam, siis soomukaliste valmikud kestuvad terve elu jooksul, nii et kuskil 40-50 korda võib olla, ja kõik see, mis jääb, need kestad, need jäävad sinna keskkonda. Ja võt see keskkonda sattunud kitiin, mis kuivab ära, jalgade all kõnnite läheb katki, sellisteks peeneteks tükkideks, et õhuga ta tõuseb ülesse ja astmaatikutele, eriti Põhja-Ameerikas, pidi olema suhteliselt suur probleem see, et need kitiin tükikesed siis neid ärritavad.
No jah, oli juttu siis majasomkas, siin on veel igasuguseid detaile, aga neid te juba teate. Kui majasomukas koorub, siis esialgu tal need soomused ei ole, seda must. Sageli küsitakse, et miks need väiksed soomukad mustad on. Aga sellepärast, et neil ei ole veel soomuseid. Alles mõne aja pärast need soomused sinna arenevad. No siin on üks liim püünis. Nii et kui need soomukaid on vähe, siis noh, hea küll, olgu, tore vaadata, kui nad jooksevad. Aga... No miks ei ole tore? Lähete hommikul vanni tuppa, panete tule põlema, vaatate, oho, sõbrad juba lasevad seal ringi. Aga kui need nüüd nii palju saab, nagu siin on näha, siis on natuke probleem. Ja. Nüüd kodusoomukast oli ka natuke juttu, see on sellainen suurem ja karvasem. Ja Eestist on leitud tegelikult ainult üks kord seda ja arvatavasti toodi nad kaasa siis nende taaskasutatud. Tavate riietega nende kottides. Ja see perenaine oli väga hädas, sest need soomukad leidsid, et kõige parem kestumiskoht on riidekapis, kus on ladustatud voodilinad, mis on just ära triigitud niimoodi. Ja võt, kui sealt vahelt nüüd läbi pugeda, siis see kest tuleb kõige paremmin maha. Aga mis sinna järele jääb? Oot, see perenaisele ei meeldinud. Nii, sellest liigist oli ka põhjalikult juttu. Ja võibolla veel nii palju lisada, et seda liiki on selles mõttes hea ära tunda, et ta hoiab neid välimisi jätkeid, tagakeha jätkeid niimoodi endast kaugemal, peaaegu risti, kui ta liigub. Ja need on siis sellised ürgsed tagakeha jätked, mis on kunagi jäsendilise päritoluga ja siin keskel see pikk seda nimetatakse siis sabaniidiks. No ja siin on jällegi üks näide sellest kahjustustest, mida nad võivad teha. Ja ma tahtsin ka rääkida tulevikust, aga ei, aga juba räägiti ära kõik. Nii et... Näete, Viinis, ainuüksi Viini linnas on 30 muuseumit, kus neid on leitud. Meil veel kahjuks või õnneks, ma ei tea, ei ole leitud, sest entomoloogidel on alati suur uudis, ai, ma leidsin uue liigi Eestile. Ja no, vaatame, kes selle kõige esimesena siis leiab nüüd. Aga mis tema kohta võiks öelda? Vaadake, see esimene väide, põranda kütte meeldib neile väga. Ja tõesti, ma olen käinud siin nüüd viimastel aastatel paljudes uus ehitistes, kus esimene mure on need kõdutäid, mis jooksevad ringi täiesti uutes majades. Ja võt ei teagi, mis see põhjus on, kas see on nüüd see, et need on nii uued majad, et lihtsalt see niiskuse protsent seintes on veel suur ja kui nüüd pannakse eriti põrandaliist paika, siis põrandaliistu taga tekib eriti hea keskkond, kus õhu niiskus on piisavalt suur ja sageli hakkavad seal arenema hallitusseened. Need on nii pisikesed, et palja silmaga neid ei näe, aga sellele kõdutäile väga hea toit. Ja nii nad siis seal elavad. No, siis on siin räägitud, kus nad kõik elavad. Üldiselt nad tahavad natukene suuremat õhuniiskust, nii et võib siis arvata, et äkki need meie tingimused ei ole nii head. Ja mis on nüüd positiivne uudis, et ega kahjustusi polegi märgatud, nii et kuigi nad seal on, mida nad seal teevad, mida söövad, keegi ei tea. Panin kaks pilti kõrvuti, et siis on näha, see kaudaata, mis meil on olemas, see on siin vasakul pool, see teine liik on paremal pool. Värvid ei pruugi õiged olla, aga mis nii väliselt silma paistab, et neil väike niisugune kehaehituse erinevus on, et saab neid niimoodi ära tunda. Nüüd lõpetuseks siis ütleks nii palju, et see putuga kahjustus ühel või teisel kujul on ka muidugi suur häda, aga
kuna putuka vastsed tegitavad sinna materjali väga palju pinda juurde nende avauste ja käikude näol, siis niiskes keskkonnas see on eriti sobilik seente arenguks, mis on siis järgmine lagundajate rühm, mis seda orgaanikat hakkab lagundama. Nii et sellepärast peaks hoidma siis need putukad eemal ja muidugi õhuniiskus teatud tasemel. Nii, kõik minu poolt ja soovin teile jõudu loodusseaduste vastu võitlemisel. Aitäh! Nii, kas saalis on küsimusi? Nii. Ja, aitäh. Minul on üks küsimus, et ma nägin, et sellel ühel putukal on nagu üks tunnal puudu. Kas see on ära kukkund? On ikka ära kukkund, jah. Sest, et... Aga nagu te ütlesite seal, et nad võivad süüa ka oma liigikaaslasi, siis võib olla, et kui need on palju koos, siis lihtsalt keegi on ära närginud selle. Lihtsalt ma unustasin enne ühe video näidata, mis mulle lubati enne, et ma lõunapausile minekult saan ära näidata, et seal on sama lugu, et üks on puudu. Jah. Üldjuhul peaks ikka olema kaks neid. Nii, tagarjas ka on ja keskel ka. Nii, tere, väga põnev ettekanne. Mina olen Sille Siidiretsep Eesti Vabaõhumuuseumist. Et meil on need vanad majad metsa sees ja siis seal on vana mööbel sees. Et kui need majad on omal ajal päris korralikult mürgitatud, et siis see mööbel sinna, mis meil seal sees on, et seal on võib-olla suurem probleem, et need sikud ja sepad. Et kas on mingi, ma ei tea, kas üldse on võimalik kuidagi nende levikut vähendada või jääbki see, et vahetame aegajalt mööbli välja? Viimane variant on muidugi kõige vastuvõetavam, aga kui te näete seal, et ikkagi seda näripuru hakkab mööbli ümber tekkima või mööbli alla, just mööbli alla, sest seal on kõige niiskem see keskkond, et siis võib kasutada seda kuumutamismeetodit, et viia, teil on seal võib-olla saunasid ka siukesi vanu, et viia see mööbel siis sauna ja kütta see saun niimoodi kuskile 80 graadi peale üles ja lasta seda mööblit seal nädal aega seista või, sest vaadake, puit juhib väga halvasti soojust. Ja seetõttu te võite kuumutada seda välispinda küll, aga sinna sisse see kuumus ei lähe ja niimoodi siis need vastsed jäävad seal ellu. Aga kui hoida pikemat aega puitu soojas, siis on võimalik seda teha. Teine võimalus on katta see mööblese kilega õhukindlalt ja lasta sinna sisse mürki. Seda meetodit ka kasutatakse, isegi pidi kasutatama suurte ehitiste nende kahjurite tõrjel niimoodi, et pannakse ehitis kiile alla, lastakse mürk sisse ja teatud ajapärast siis peaks need närijad seal kõik olema surnud. Nii et on tõesti võimalik, aga jah, see on probleem. Aitäh, siin oli veel üks küsimus. Mina olen Mari Sallik, pabermaterjalide konservaator ja tuleks selle soomuka juurde korraks veel tagasi. Et ERMis täheldati, et külmhoidlates ei olnud neid. Et kas on mingisugune temperatuur nagu alla mille nad ei pea vastu? Et mis see nagu ülemine on alla mille nad ei ela? Ja teise küsimuse küsin ka kohe, et kuidas võiks olla nende suhe ämblikega? Kuidas? Ämblikega, et noh, nõukogude ajast mäletan, et prusakaid, võtke ämblikud, siis prusakad lähevad ära. Jaa, ämblikud on alati toas kasulikud tegelased, sest nad söövad putukaid ja kes seal ringi sibavad, need varem või hiljem tema võrku satuvad, nii et ärge ämbliku võrke ära koristage toast. Aga nüüd, mis puutub sellese temperatuuri, siis... Ega ma ei oska ka päris täpselt öelda, aga ikkagi nad vajavad siukest üle 20 graadi temperatuuri ja kui temperatuur läheb alla, siis nad ei sure küll kohe selle peale, aga nad ei eelista neid elupaiku, nii et nad lähevad sealt ära.
Aga ma arvan, et ega nad miinuskraade ei talu, sest nad on kõik soojamaa liigid. Ja lühiajaline jahutus on nagu vähe tuhutus. Aga lühiajaline jah, sest putukatel on võime langeda nii nimetatud anabioosi või, või sellises staadiumis ei ela, ei sure. Ja nii võivad nad säilida mõnikord päris pikka aega. Ja siis, kui temperatuur uuesti tõuseb, siis alustavad normaalset elu. Nende putuka munadega on sageli niimoodi, et külmutamine just initsieerib selle muna arengut. Muidu muna seisab diapausi seisundis, istub seal aasta või kaks, aga võt, kui teda külmutada natukene, siis leiab, et aha, nüüd talv sai läbi, kevad tuleb, hakkame tegutsema. Aitäh!